Tewwi-d awal s waṭas tɣamsa ass lḥedd 13 yebrir 2014 ɣef snat tlufa i iceɣben tamurt n Lezzayer ussan-agi. Tigini d ccwalat i d-ittilin di Ɣerdaya akked ddiɛaya n lbuṭ i ikecmen ass lḥedd deg wass-is aneggaru. Ayen icudden ɣur lḥala di Ɣerdaya, wwin-d akk yeɣmisen akken d yir lḥala. Aɣmis Le Soir d'Algérie yenna-d akken d yir lḥala tameqqrant mbeɛd imi yemmut wemdan wis sin. Aɣmis Lwaṭan yewwi-d akken Ɣerdaya ikcem-itt lxuf mbeɛd lmut-agi n wemdan wis sin. Aɣmis Liberté yewwi-d ɣef yiwet n tmesbalit i d-yellan zdat n wexxam n tɣamsa Ṭaher Ǧawet di temdint n Lezzayer, anda imẓabiyen ssutren di l'armée akken ad d-tessekcem iman-is. Aɣmis Le Temps yewwi-d diɣen akken lḥala ḥercawet di Ɣerdaya imi d-llan sin lmuta. Taɣamsa n tmurt n Lezzayer tewwi-d diɣen aṭas n wawal ɣef tufranin n tselwayt ara d-yilin ass n lexmis 17 yebrir. Aɣmis Lwaṭan yewwi-d akken wid iqeddcen di ddiɛaya n lbuṭ n Ɛebdelɛaziz Butefliqa wten-d s leqseḥ deg uxṣim-is Ɛli Benflis, u isemma-yas uɣmis Lwaṭan akken yeffeɣ-iten leɛqel. Aɣmis Le Soir d'Algérie yewwi-d akken aṭas lɣaci i yerzan ar temliliyin n Ɛli Benflis, u yesteqsa ma yella ayagi ad d-yalli tawwurt i lbuṭ wis sin neɣ le deuxième tour. Aɣmis Liberté yewwi-d ɣef temlilit i d-yellan gar uselway aqdim ukabar le RCD Saɛid Saɛdi d yimceggɛen n l'ONU. Aɣmis Liberté yewwi-d akken Saɛid Saɛdi yenna i yimceggɛen akini belli lbuṭ ad d-yili daxel n système. U yerna yenna akken yettwali ad d-yeffeɣ uselway n tura n tmurt ad d-yali i tikkelt nniḍen. Yerna Saɛid Saɛdi yenna, akken t-id-yewwi weɣmis Liberté, belli lketṛa n Yezdayriyen ur ten-iɛni ara lbuṭ-agi. I temdint n Tizi Wezzu, yebda yettuɣal-d wudem i yiberdan, imi gar yiḍ d wass, aṭas n ttṣawar i yettwaɛellqen neɣ i yettwalesqen deg yiberdan d leḥyuḍ, ufan-d imezdaɣ i tṣebḥit n wass n lḥedd ttwakksent. Meɛna akken s-yenna Ǧeḥḥa, semlha ad nebdu tazla tajdiṭ, imi aṭas n leqdicat ara d-yilin ussan-agi zdat-neɣ. Amezwaru deg-sen d yiwet n tmesbanit iwumi yeɣra ukabar le RCD akken ad d-yili ass n 15 yebrir. Mbeɛd aya, ad d-yili lbuṭ ass n lexmis, wa t-id-itbeɛ yiwet n tmesbanit ilmend usmekti n tefsut imaziɣen ass n 20 yebrir. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.